Ndima ikaphatikizana na ndomasi. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Honorable Richard Chimwendo Banda, Minister of Local Government, Unity and Culture, and Secretary General of the Malawi Congress Party, all the cabinet ministers and deputy ministers here present, Dr. Sunduzwayo Madisi, Chairperson of the Malawi National Council of Sports, and all the management and staff of the council here present. Mr. Dan Charlie, Managing Director of Deck Construction Limited, the contractors of Zomba Stadium. Honorable Foster Mtandama, Regional Chairman of the Malawi Congress Party for the Eastern Region, and all regional committee members here present. Senior Chief Chikovi, and all the traditional leaders here present. Bishop Gibson Achia, officiating clergy, and all the religious leaders here present. Alendo nonse oyitanidwa, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, moni nonse. Aswelere uli. Aswelere. Umi wa machiri. Abale anga sikale ndabwera pano kudzayendera ntchito yomanga stadium ya Zomba pofuna kuonetsetsa kuti lonjezo langa kuti anthu onse a boma la Zomba likwaniritsidwe, chifukwa ntamva mapulani amene adalipo ongofuna ground likozedwe anthu 5,000 azonera mpira adanena kuti ayi sizokwanira site ngati ino limene lidali likulu la dziko lathu komanso ndi home ya Unima. Pali atokoza anyamata kuchirunga chifukwa atsogoleri vakumeneko ndi atsogoleri wathunso wa sports pano, koma tinkachita practice ku St. Mary pa ground kuona kuti mzampira zingoonera. Okondedwa, pali zitukuko zina zomwe ndachita mboma lino la Zomba zomwe sintchula chifukwa amene ali ndi maso amaona yekha, nkuvomereza mpaka mwapake ngati ali mchilungamo. Komanso munthu amene alibe chilungamo olo ntamanena tsiku lilonse za zitukuko zomwe ndamanga kuno ku Zomba chilowere mboma mchaka cha 2020 sangazionebe olo kuvomereza. Koma pa zitukuko zomwe ndamangazo mboma lino la Zomba ndasangalala kuti chitukuko cha stadium imeneyi tapezako kampata kuti tidzatsegulire, ndipo inu nonse amene mwabwera pano kuthokozeni chifukwa cha kubwera kwanu kudzapangira umboni. Taonani anthuko ngakhale ndi phase 2 tutsegulira kuti tsapano magemu azichitika yapa idzakhala stadium yobeba tikamaliza phase 3. Kubwera kwanu kukuonetsera kuti ndinu anthu achilungamo, chifukwa komwe kwamangidwa chitukuko inu mmasonkhana komweko ukakhala ngati mboni, kusiyana ndi ena
omwe safuna kuvomereza ntchito zabwino zomwe tachita m'dziko muno. Ndikuthokozeni mafumu, azibusa ndi atsogoleri ena kuno ku Zomba pogwira bwino ntchito ndi boma langa kuti zitukuko zoterezi zitheke. Chomwe ndingakutsimikizireni choti ndikadali ndi zitukuko zambiri zomwe nditabwere nazo kuyambira sabata ya mawali mpaka chaka cha 2030. Ndikudziwa kuti kuno ku Zomba kuli anthu azipani zosiyanasiyana, kuphatikizapo anthu azipani zotsutsa. Chisankho chikubwerachitu sitikunena kuti musiye kukhala chipani chotsutsa. Inuyo pitirizani, mpitirize ndithu kupanga za chipani zanu, chifukwa umenewo ndi ufulu wanu. Koma nkhani ni yoti musalole kuti kukhala membala wa chipani chotsutsa kukuzondotsani kuponya voti yanu mosemphana mchitukuko. Nzotheka ndithu kuti voti yanu mumpatse Chakwera olo mutakhala chipani chotsutsa chifukwa mmakonda chitukuko. Ndiye ndikuthokozeni nonse pobwera kudzapanga za chitukuko lero, ndipo zimenezi tipitiritsenso sabata ya mawayi tikamakavota. Tere ndi mawu amenewa, I now declare Zomba Stadium officially open. Ambuye akudalitseni. Zikomo.